Nah. Adakah Iblih nyan na iéh, geutanyong lé ureuëng nyan bak Hasan Basri. Geujaweueb lé Hasan Basri, "Pakon nak tanyong Iblih na iéh?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Boh kiban han lôn tanyong Iblih na iéh. Kareuna lôn hana peureunah watée lôn ibadat nyang khusyuk. Nyang sabab lôn hana khusyuk nyan keuh keunong peungeut bak Iblih. Nyoe lôn jak bak droen lôn keuneuk jak tanyong kadang-kadang. Idroen neutujan pajan iéh. Kareuna lôn kalon droeneuh watée neuibadat meuhi khusyuk, ilôn hana. Peue droeneuh ibadat lam watée teungeut jih?" Geukheun Hasan Basri, "Hai meunoe, ubena, ubena ka rayeuk geuh, ka tuha geuh, ka putéh ôk-ôk geuh, kalau meunan ureuëng teumanyong Iblih pajan iéh." Ha, trok gobnyan ka gak tanyong pajan iéh Iblih. Geujaweueb, "Hai hamba Allah, wahai syedara meutuwah, beuneuteupeu lé droen Iblih nyan hana iéh. Andai kata Iblih na iéh walaupun sideutik, maka sungguh merdekalah manusia daripada apui nuraka kulluhum. Ubena ureuëng nyang na tinggai lam donya nyoe, pajan-pajan Iblih iéh, ubena ureuëng nyang na lam donya nyoe tamong syeuruga mandum. Hana teungeut-teungeut jih." Ha. Pakon hana teungeut? Kareuna Iblih meunyoe teukeudi iéh, nyan pasti ureuëng nyang ka digoda geutobat balek. Reuloh manusia uroe nyoe, reuloh geutanyoe kareuna Iblih hana iéh. Nyan keuh jeuet geusyariatkan seumbahyang na uroe na malam. Ureuëng geuseumbahyang suboh, nyan aman gobnyan sampoe leuhô daripada keujahatan syaitan. Meunyoe taseumbahyang beutôi. Kiban taseumbahyang beutôi, seb syarat deungon rukon. Hadir hati geutanyoe keupada Allah. Tamohon bak Allah seumbahyang nyang tanyoe peubuet nyan walaupun dua rakaat watée seumbahyang suboh, beujeuet keu benteng, beugeujaga geutanyoe lé Allah, beugeubi keukuatan lé Allah keupada geutanyoe untuk bék irumpok lé syaitan. Insya Allah meuteumé nyata nyan. Kareuna janji dalam Al-Quran, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Keubiet-keubiet seumbahyang nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan untuk tertegah, tercegah, terhadang, terhalang Iblih untuk iteumé geutanyoe. Lheueh leuhô, tabeudôh trok watée leuhô taseumbahyang. Nyan aman tanyoe sampoe asa daripada keujahatan syaitan. Taseumbahyang asa, aman tanyoe sampoe meugreb daripada keujahatan syaitan. Meugreb, taseumbahyang meugreb, aman tanyoe insya. Taseumbahyang insya, aman tanyoe sampoe deungon suboh. Nyan meunyoe beutôi taseumbahyang. Bék seumayang meukeuleuh. Bék seumayang kareuna hana mo, bék seumayang kareuna hana mangat ingieng lé ureuëng laén. Taseumayang kareuna peurintah Allah, janji Allah, ngon seumbahyang nyan teujaga kamu daripada keujahatan syaitan.